Un glorioso mainta pa bo. Riba e di dos dia di e siman aki, nos ta gradisí nos Señor pa kada bendishon ku nos ta disfrutando di dje, pero tambe den nos ogarnan, nos famianan, nos amistat, kontakto i oponentenan. Poko poko pero sigur, Nos ta kana yega na e dia kaminda lo tin pas tur kaminda. Nos tema pa awe mainta ta titulá, Lo e trese pas. Señor su Palabra ta bisa nos lo siguiente awe, Lo e trese pas entre tata i yu, di manera ku mi no tin nodi di bini bèk pa kaba kompletamente ku e pais. Malakias kuater, versíkulo seis. Kere mi, mi ruman, no tin un kos mas fèrfelu ku e kanser di desunion entre tata òf mama ku yu. Cual sea e motibo. Ora cu nos extrapolá e situacion asin'aki, of un situacion asin'aki, nos ta comprende cu desunion den cualkier relacion ta un situacion ferfelu pa deal cune. Sa awe mi ruman ku e problema aki ta unu di for di prinsipio. Pasobra e Palabra di Señor ta bisa nos asina aki, Bo aktividat komersial ekstenso a hasi violensia un parti di bo bida i pone Pone bo hasi piká. P'esei, mi a ekspulsá bo for di seru di e diosnan. Abo, ku mester a tene warda, mi a kita for di meimei di e piedranan lombrante. Ezekiel bintiocho, versíkulo dieseis. Akinan e palabra ta papia di e angel Lucifer, ku pa motibu di su negoshinan ekstenso a kuminsá ku desaroyo di maldat i a kometé piká. Nos por bisa akinan ku kometé piká ta simplemente ta den desakuerdo ku Señor. Konsekuentemente, Señor mester a tuma un desishon pa ku e angel aki i a permitié un espasio di tempu pa e desaroyá su ideanan. I desunion tabata un echo. Ku otro palabra, mi ruman, nos mester komprondé ku nos tambe a bira parti di e desunion ei. I tur dia di nobo nos ta keda konfrontá ku desunion pa e motibu aki. No pensa ku mi a bin riba mundu pa trese pas. Mi no a bin trese pas, ma guera. Pasobra, mi a bin pa laga yu hòmber lanta kontra tata, i yu muhé kontra mama, i suegra kontra suegro, i tur eseinan. Mateo dies, versíkulo 34 i 35. Pues, E guera ku Hesus ta papia di dje akinan ta netamente e desunion ku e originador, Satanas pues, a inisiá kuné. Ora ku el a kuminsá hasi negoshi den shelu i a bira egoista. Hesus a bin riba e mundu aki i su union ku nos Tata den shelu a eksponé e karakter di rebeldia ku a hiba na desunion. I Hesus su union a demonstrá tambe e amor di Dios Tata demonstrá na humanidat i universo kompletu. Awe, mi ruman, sa di skohe Pa kua banda òf na kua banda di e desunion bo kier ta? Nos lo bisa en todo kaso manera Josué a bisa. Asina ta, tene rèspèt di Señor i sirbié ku sinseridat i fieldat. Deshasí di e diosnan ku boso antepasadonan a sirbi na e otro banda di e riu Eufrat i na Egipto. Sirbi Señor. Pero, si boso no kier sirbi Señor, skohe awor esun ku boso ke sirbi. Òf e diosnan ku boso antepasado a sirbi na e otro banda di riu Eufrat, òf e diosnan di e amoritanan den e pais aki. Pa loke ta trata ami i mi famia, nos lo sirbi Señor. Josué bintikuater, versíkulonan dieskuater i diesinku. Ku otro palabra, mi ruman, finalmente sa ku e teksto di meditashon ta mustra nos for di Tèstamènt Bieu ku e Palabra di Señor ta atvertí nos ku lo e trese pas. E pas ei ta bin na momentu ku Kristu Hesus paresé den e nubianan di shelu, pa bin buska nos pa biba kuné eternamente i finalmente nos Tata den shelu kaba ku maldat i piká te den nan rais. Kere mi, mi ruman, tur desunion den relashon por keda for di awor restourá na momentu ku nos tur ta sirbi Señor di un forma ku e Yu a sirbié, den amor perfekto, amor perfekshoná. Laga en todo kaso di nos banda komo yunan di Dios e amor di Señor ta e base pa nos relashonnan. Nos orashon, Señor danki pa bo amor demostrá na nos den e bida i sakrifisio di bo Yu stimá Kristu Hesus. Spiritu Santu generá den nos e amor divino pa esei ta e base den tur nos relashonnan. Amèn i amèn. Señor su pas sea ku nos tur. E mensahe ki ta yega nos pa medio di bo kanal E Palabra Aktualisá.